tere pärastlõunat ka minu poolt. Ma olen nüüd ainukene, kes on nii-öelda enne kohvipausi veel takistab publiku liikumist. 5 minutit või 10 minutit ma püüan siis paari sõnaga edasi anda. Võib-olla märksõnu, mis puudut, kuidas ja miks tervishoiu digitaliseerimine, kõik see, millest Madis rääkis ja enne seda paneeli räägiti, miks see on oluline ja väga oluline tervishoiu rahastamise seisukohalt. Ma ei räägi päris numbritest, aga vast võib-olla mõned sellised postulaadid, mis ka innovatsiooni seminari kontekstis on olulised. Ma töötan Rahandusministeeriumis ja mul on väga hea meel, et mul on võimalik töötada ka natukene ka väikse koormusega Tallinna Tehnikaülikoolis, mille ma ise lõpetasin 1991 automatiseeritud juhtimissüsteemide erialal, nii et mis on täiesti seotud kaudselt e-meditsiini keskusega, kus ma siis praegu veel kord suur tänu, et mul on see võimalus on siin töötada. Ma mõtlesin, kuulates sissejuhatust, selle päeva sissejuhatust, viitele filmile Mehed ja nuta. Ja film Mehed ja nuta loomulikult osaliselt selle kontekstis, et tänase päeva kontekstis on oluline, et ta on filmitud meie majas Tehnikaülikoolis, mis siis seob omavahel tervishoiu ja Tehnikaülikooli ja tehnika ja Tehnikaüli kompetentsid. Aga film ise on ju hoopis milleski muust. Film ise on sellest, millest Madis rääkis. Film ise on sellest, kuidas 20 täis elujõus inimest läbivad kõigepealt eriarsti vastuvõttu ja siis on pikka aega arstide järelevalval siin haiglas ja lõpuks siis oli neid plaan saata eraldi veel sanatooriumisse. See kõik läheks praegusel ajal riigieelarvele maksma sadu, kui mitte tuhanded, kui mitte miljonid eurosid. Ja kõik see, kõik selle hoidis tookord ära selles filmis ainult üks õde, kes viis need 20 teise elujõust mees hoopis saarele puhkama. Ma ausalt öeldes mõtlesin, et ma pärast seda tõdemust võikski oma ettekande lõpetada, sellepärast, et see ongi see, miks on digitaalne tervishoid riigieelarve seisukohast niivõrd oluline. Kõik see, millest Madis rääkis, kui seda rakendada täielikult, siis kogu filmi Mehed ja nuta sellisena, võikime stsenaarium oleks olnud teistsugune. Eesti, ja see ongi oluline, miks, kuidas digitaalne tervishoid, kuidas terviseandmete tekkimine, kättesaamine ja kasutamine, miks on niivõrd oluline meile Eesti finantseeri, Eesti rahanduse ja Eesti riigieelarve jaoks ja kindlasti ka tervisekassa jaoks. Meil on teatavasti tervishoidu puudutavaid postulaate. Ma võtaksin 3, mis on väga laialt levinud. Esiteks, me Eesti tervishoid on suhteliselt, kulutame suhteliselt palju vähe raha tervishoiule ja meie tervishoiu kulud edaspidi kasvavad väga palju. Teine postulaat on, et Eestis on väga pikad ravijärjekorrad ja meil on väga raske arsti juurde saada. Ja tegelikult 3. postulaat, millest ka juttu on see, et on küsimus, et kas need esimene ja teine ka mõjutavad meie ravikvaliteeti, meie tervise tulemikvaliteeti. Ja kui sa taganpoolt pihta hakata, siis ja kui kõiki need 3 postulaati vaadata, siis tegelikult, kui me võrdleme ennast arenenud maailmaga, võrdleme ennast Euroopa, näiteks Euroopa Liiduga, siis me ei ole üheski neis valdkonnas kõige viimased. Me oleme tublid keskmised. Mitmetes ravikvaliteedi näitajates me oleme päris healdlase. Me ei kuluta ka tervishoiule liiga vähe vahendeid, arvestades meie suhtelist rikkust. Ja vast kõige huvitavam on see, et kui me vaatame, kui palju Eestis tervishoiuteenused kasutatakse, see on see, millest Madis rääkis, siis meid ei kasutata vähem kui keskelt läbi Euroopas. Me käime arsti juures umbes sama palju, me oleme haiglas umbes sama palju, umbes sama pikalt. Mis tähendab seda, et küsimus selles, kas meie ravijärjekord ja kättesaadus tõesti on nii kehv,
ei ole vast , ühesõnaga see on huvitav küsimus , huvitav , et miks selline postulaat on tekkinud , sellepärast et tervise tulem meil ei ole üldse halb tegelikult . Nüüd tagasi Rahandusministeeriumi , Rahandusministeeriumi vaate juurde . Kui me mõtleme , millised on poliitilised prioriteedid lähematel aastatel ja kuhu raha suunatakse , siis lisaks sellele , mis on väga palju , mida on räägitud väga palju ja neid valdkondi ei ole vaja üle korrata , on loomulikult tervishoid üks selline , kus on väide , mis on osaliselt õige , et meie praeguse rahastamissüsteemi praegune rahastamismaht kasvab tulevikus palju . ma arvan , et Tervisekassa puudujäägi prognoos praegu 2025. aastaks vist on 100 miljonit , kui ma mälu mind ei peta , ja sealt kasvab . Kuskilt tuleb neid vahendeid leida , kuid küsimus on selles , kas selline baasstsenaarium on tõesti tõene . ma arvan , et ta muidugi on osaliselt tõene , sellepärast et elanikkond vananeb meil struktuurselt , elanikkond vananeb ja koos sellega muutub ka loomulikult vajadus raviteenuste järele , kasvab vajadus raviteenuste järele . kuid küsimus on selles , kas need täiendavad vahendid , kui need tulevad kas riigieelarvest või kuskilt mujalt , kuidas me saaksime olla veendunud , et need täiendavad vahendid ka oleks kasutatud meie kõigi jaoks piisavalt efektiivselt ja piisavalt tulemuslikult . ja seal ma arvan , Rahandusministeeriumi poolt vaadates , on digitervisel ja digitehnoloogiatel väga-väga suur roll mängida . Ma võiksin tuua välja tegelikult korrates paljuski seda , mida Madis ütles , võib-olla sellist neli valdkonda , pluss eraldi veel rahvastiku tervis . kõigepealt digitaliseerimine , andmete kättesaadamine ja digiteenused ja see , kuidas ta mõjutaks raviprotsessi . kuidas ta mõjutaks näiteks ravi kättesaadavust ja ravi järjepidevust ? võtame krooniliste haigete puhul , võtame kaugmonitooringus , kaugkonsultatsioonis , digiteraapiates , kõik see , mis võimaldaks ravida tõhusamalt , võib-olla ka inimesele mugavamalt ning tema igapäevast elu võimalikult vähe häirides . kindlasti see on kõik need sammud , mis võimaldaksid meil täiendavad vahendeid tõhusamalt kasutada . vast eraldi võiks välja tuua , millest ka Madise ettekanne viitas , digitaalse tehnoloogia ja andmete olulisusele raviprotsessi liitekohtades , kui inimene liigub kõigepealt oma tervisemurega üldse tervishoiusüsteemi . kui tervishoiusüsteemis toimub inimese liikumine esmatasandi ja eriarstiabi vahel , pärast seda , kui inimene on nii-öelda haiglast välja kirjutatud , kõik need liitekohad on kriitilise tähtsusega selleks , et tagada raviprotsessi järjepidevus ja tõhusus . kõikides nendes liitekohtades on digitaalsete teenuste ja andmete kättesaadavuse ja andmete kasutamisega võimalik praegusest käesolevast ühesõnaga protsessi oluliselt tõhusamaks muuta meie arvates . omaette valdkond on tervishoid ja sotsiaalsed tegurid . Madis viitas see 80-20% reeglile , 20% on tervisemuredest , 80% on inimene ise . nüüd see , kes inimene ise on , on väga palju määratud tema sotsiaalse staatusega , sotsiaalse seisundiga , sotsiaalkohaga ühiskonnas . kindlasti on oluline potentsiaal tervist ja tervist mõjutavate andmete kasutamisel sotsiaalsüsteemi , sotsiaalkaitsesüsteemi ja tervisesüsteemi ühendamisel . et esmatasand või see teenus , mida inimene saab , oleks tõepoolest , tagaks talle kõikides nendes valdkondades abi , mis tegelikult tervist mõjutavad . Palju mul aega veel on ? Otsas . Siis ma mainin siiski veel ühe asja , millest on meil vähe räägitud , aga mida ma tean , mida kindlasti haiglates tehakse palju tööd , ja on ikkagi erinevate digitehnoloogiate andmete kasutamine teenusosutajate töö tõhustamisel . kuidas planeerida ressursse ? Kuidas planeerida küsimust , millal konkreetne patsient , kui ta juba tervishoiusüsteemis on ,
peab konkreetselt ravi saama, ehk see küsimus selles, ravi õigel ajal õiges kohas. Kas või, nagu Madise poolt viidatud, ravivigade ennetamine. Kõik need valdkonnad ja kõik need küsimused on sellised, kus andmete kasutamine, andmete töötlemine ja otsuse tegemine võimaldaks kindlasti oluliselt meie tervisevahendide kasutamist tõhustada. Nüüd päris lõpuks veel kaks põhimõttelist küsimust, mis kõikide selle eeltoodu aluseks tegelikult on. Esiteks, tervise infosüsteemi või terviseandmete kättesaadavuse, kogumise kättesaadavuse kasutamise fundamentaalne reform, ütleksin tiigri hüppe, millele osalt Madis viitas, liikumine edasi 19. ja 20. sajandi mudelitelt 21. ja võib-olla 22. sajandi mudelitele, mida siiski ühel või teisel viisil iseloomustab andmete detsentraliseeritus, andmete kasutamine siis, kui nad tekivad ja eelkõige inimese enda poolt produtseeritud andmete kasutamine. Ja teine, vast samavõrra oluline riikliku poliitika seisukohalt on tervishoiu rahastamise konkreetsed mudelid. Me praegu siiski väga paljuski, ja mitte ainult Eestis, kogu maailmas, tasustatakse tervishoidu, see on otseses mõttes, nagu inglise keeles on see fee for service, eesti keeles on väga rumal väljendus tükipõhiselt. Me peame kindlasti liikuma edasi nii-öelda teenuse põhiselt ostmiselt, terviklikul ostmisele, ravitulemus ostmisele või tegelikult isegi raviprotsessis väärtuse loomise põhil ostmisele. Need on andmete kättesaadavus ja uued ostumeetodid on vast sellised asjad, mis tõepoolest toetavad väga palju innovatsiooni, innovaatilisi lahendusi, innovaatiliste lahenduste jätkusuutliku kasutamist. Ma tänan, ma näitsin seda ettekannet oma professorist vennale, kes ütles, et Tanel, et sa peaksid selle 10 korda lühemaks tegema. Ma tegin ta 10 korda lühemaks, aga ikka ei ajast puudu. Ja see näitab seda valdkonna olulisust. Ja mul on hea meel veelkord, et me saame Tehnikaülikoolis olla selle arengu epitsentris ja ma arvan, me ei pole Tartu ees mitte midagi häbeneda.